No. Oh. Oh, 0. 1. 1 message. 7 go. Oibo. Hi. Xa ulentuza xa ulentuza ngenxa ubefuna into ebuplastic Qala ziyiplastic yala. Najya. Awuzofuthi. Uyanyeqa. Nasifumana platini. Veni basi ngale bikini. Qhetheng. Safuna utya. Sazama utya. Asazama uba sindoni emhlophe. Silambile besibukule. Ingcibi phansi Uyaqaka ubasa apho uvula lalo live. Nyama. Basa. Sek masiyanzo kekala. Yabave. Ayintongole. Intoli. Yequpha mse. Yanyana. Yeah. Which is ngande ushiya bani. Yeah, sazonyuka apha. Umfana nje. Zana. Hayibo, uyeke lana wena. Yo, madala. Ndidwa lento indalo le. Shit. Into lincinci. Ufo. Yakho. Kodwa kuyigreen incane okale futhi. Babe kuthiwa izinjanja. Simhlophe. Ichile. Hayi, ndiyaxele. Oh, ngoku apha. Sethi siyacima yacimeka. Wena wesilo. Yo, sisazonyuka liqili. Sayiwa kude. Sayale. Sonyuka eli, siphinde sinyuke elinye. Sinyuke lesithathu. Siphinde sinyuke lesithathu. Sigqibelise. Sitsho sivele ke ngwelalini. Sitsho sivele elalini bantu bakuthi. Zibe nkulu phone. Utata nawe ba. Utata ba? Wena.
sawutya ngoso Brian. Kade simile. Kuyabanda edlaleni. Yes, izandla zonyene. Tell me. Ay masikudu. Phila njani? Azenyuke liqili. Lo sisuka pha. Kwanta Pha sanyuka saya kuleya. Le iphi imande nibonisa. Yabo le nansi nomthu inemithi emimbala. Phakathi kwalomthi nalo sisuka pha sehla sathi kwangona sizoqubha saqubha saphuma sathi sazobasa pha kubaseki sabasa pha kubaseki siyagoduka yabo siyagoduka ngoba ayikho lento inkomo azibone nini enye two. azibone kujikeni ngela awu uyaqubha akumnandi apha siyaqubha Say. Yo. yeah majaji I knew it. It's gonna be difficult. Umanje waphila kanyo. Kanyo. Yo. It's gonna be difficult. Hey, majaji. Yeah. Hi. Hola, calor. Kinegi. Yada kuneka ima. Hey. Mo vedolo. Ansha no nshia. Hakia yokoze. Awuthanda njengoba le. It's gonna be difficult. Yanshiya leya. Yo. Hayi. Uyajima. Nala libaleka. Ay! Dust. Ngabusayema siya. Dini wewe. Hola. Yes, yeah. Hang on, Nakia. Nakia. Tiene. Aduh, jauh. Wih, El bien. Ay, papai. Seglate. Udah saya kau. Pumin call. Thank you for the rose. We are going home. We are coming from there. Saya bahasa bavula la phezu. Ah. So tabela phezu babona ilali. So,
Yabona ke manje. So ifuna xa sesiqala. Yabo? Sesokuqala esi. Phinde sinyuke esinye isiduli. Phinde sivele kwesinye, phinde sinyuke esinye. Sesokugqibela. Sivele elalini ke ngosibonisa izindlu. Masihambeni nani. Japanese nina khipha ama rose nje. Yabo? Yeke. Yabona uNtombi isithando. Umpumi. Mala. Ayikahandlo la. Inkomo zinga. Ezinye zinga. Siya. Yo. Ya. Yo, Isaac, go ahead. What's up, kawan? Hi, girl. Yeah? Yo, funny. Inji ndala. Yo. Bese sithi siyaqa. Jo, sayonyuka enye indawo. Hayi foko. Ke sawazi kalo. Sawazi. Unoche. Uzela. Ha. Jin. Ha. Uba vana bangumama. Go. Yeah. Ngiyabonga. Ishashowe la. Hayi semthatha la. Bonga Ntombi muhle. Ke emqhekezweni. Ke. Lo Mandela bazalwa khona. Ke. Magaba. Magatsheni ngiyabonga. Ngiyabonga magatsheni. Awu. Magatsheni. Ya. Unja. Yaphila njani? Siyafika. Zithi ngalapha request. Uba Wena konke ufuna ungitshela yona yini? angikaze ngirequest mina. Hawu, kanje ungena kanjani? Ngibone nje kuthiwa accept nga-accept. Hawu. Oh, hayi kulungile. Zipi inkomo John? Siya. Angisakwazi. Ngkhona ntwana. Ezinye zingale kwalela gquma. Ngale kwalela gquma. Bahamba bangamawaka. Insizwa. Kuyomela ibhokode. Khonqe. 3. Asibona amavaka. Ushaka. Walwela lapha. Ibutho lakhe. Ibutho. Amasutha eme ngapha. Oshaka beme ngapha. Amasuthu njengoba ayingaphezulu. Ahlitsha amatshe angithi antshontsha inkomo zakashaka. Yabo. Nilalele? Yebo. Aqalele ngayeki. Hayi nisazi kahle lezi story nisazi kahle. Hayi.
Ya. Ekhonqeni andikwandaze ekhonqeni. Ekhonqeni. Uyaya kuqumbu. But ebhandeni. Hayi. Hayi okay, hayi anike guys sisazonyuka elinye igquma. Sisekude. Yabo. Lelo qale silinyukileyo. Nkosi yami sizalonyuka eliya. Siphinde sinyuke elinye sivele. Sivele ekhayeni. Manzi anyilali. Akukuhle kodwa, hayi phela cha. Hekuyanyi. Hayi. Yo, bathi nyukani. Besihleli futhi. Besathi kanje umqonqa ngenyoka. Emnqekweni. Hayi. Nake emqekezweni. Amithi. Nansi nakho. uMandela uphuma pha. Phaya. Kulantaba. Kusenyibeni. Yabo. Kodwa ngathi vela. Hayi baba yini ke. Sekude empumelelweni. Baba yini yazi. Baxa